Puro VIP puede ser. ¿Cuánto trajiste ese gaso? ¿Cuánto trajiste ese? Lázaro y sus teclados. Solo en cine. Qué curado esta cámara, mira cómo se mira. Oh, como viejo, como antiguo. Oh, que cante una canción viejita. Canta una viejita, Canta joven. un corito. Una viejita. Ajá. La vareta. No, aviéntensela, aviéntensela. Ponla. Aviéntensela. Ah, qué ojo. Para que te des un quemón. Anda alterado, hermano. Dale, joven, dale. Siento que agarro la cara. Los hijos de Sion se besan. No, la de Talabaré. Yo no me la sé. Vamos a gozar. Porque lo único coro, así canción viejita que me gusta es el que canta el pastor, la de Más allá de las esperas. Pero ese es de adoración. Le ponen y se equivocan. Esto no es un culo. Le manda Una cumbia. La cumbia del Río Cristiano. La cumbia del Río de los Tobillos. La de no más a la rodilla. Los serafines. Es lo que está haciendo más. Son 24. Más estos de la acá. Mi papá, hermana Chiqui. Vato, estamos en 2011, se va a acabar el mundo ya. Vamos a actuar. No las anduvo, por favor. Le toca al pastor esa parte. Hey, chin al que se duerma, sale. No aguantan más. Oh, regálame la canción. No, quítala así a la madre. Ay, papá.